Kuala Selangor. Terima kasih. Badan Yang di-Pertua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Madani. Badan Yang di-Pertua, saya mulakan dengan merakamkan untuk kesekian kalinya kita berdepan dengan sebuah belanjawan yang dibentangkan kali ini oleh PMX, Perdana Menteri ke-10 selaku Menteri Kewangan, yang membentangkan belanjawan mengembang. Dan kata lain, belanjawan defisit dengan izin expansionary budget. Yang mana kita berbelanja lebih daripada hasil. Dan untuk peringatan semua di Dewan ini, kali terakhir Kerajaan Persekutuan membentangkan sebuah belanjawan yang sifatnya surplus, belanjawan lebihan, ia adalah pada tahun 1994, 95, 96 dan akhir sekali 97 yang berkebetulan adalah dipimpin Kementerian Kewangan itu oleh PMX hari ini. Badan Yang di-Pertua, apapun Kuala Selangor bangun untuk bersama-sama dengan kawan-kawan yang lain membahaskan secara bertanggungjawab sebuah belanjawan yang telah dirangka dan telah pun dibentang dan pastinya punya keberanian, ada yang kata kurang berani, ada yang kata retoris saja, tapi apapun kita semua bertanggungjawab ya untuk membahaskan, lalu untuk mencari ya noktah-noktah dan perkara-perkara yang boleh kita perbaiki lagi akan apapun kekurangan belanjawan ini. Penting bagi saya untuk merakamkan jutaan syabas dan tahniah kepada Menteri Kewangan dan tim Kementerian Kewangan yang saya kira gigih dan tidak pun berkompromi. Sementara mereka kekal untuk mengamalkan dari sudut disiplin fiskal ataupun fiskal disiplin, khasnya mengunjurkan satu defisit fiskal yang dianggar dan diunjur sebagai 4.3% dari KDNK untuk tahun 2024. Belanjawan ini masih mempunyai tanggungjawab ataupun sementara mereka mau mengekalkan disiplin fiskal, masih boleh berbelanja besar. Datuk Yang di-Pertua, bahkan dikatakan terbesar. Saya rasa terbesar ini memang no-brainer lah, setiap tahun memang ditambah. Apapun kita perhatikan bahawa sejumlah untuk belanjawan 2024 ini 393.8 bilion. Bererti 7.7 bilion lebih besar daripada 2023 dan dengan itu juga dengan mengunjurkan bahawa hasil atau income dan revenue sebanyak 307.6 dan perbelanjaan mengurus OE operational expenditure pada paras dan sebanyak 303.8 bilion. Datuk Yang di-Pertua, kita hanya punya lebihan ataupun current balance 3.8 bilion. Dan dengan keberanian untuk meletakkan 90 bilion sebagai development expenditure ataupun pengurusan pembangunan, yang ada kata tak cukup sebab kena lebih daripada sepatutnya untuk memacu pembangunan. Itu satu pertikaian yang kita boleh berbincang until the cows come home dalam bahasa Inggerisnya, sebab kita sudah pun kerana keseluruhan perbelanjaan pembangunan kita adalah daripada pinjaman. Maka kalau dengan kata lain, kalau kita bawa berbelanja besar, boleh pinjam je lah. Issue bonds, issue MGGIS, issue segala apa yang boleh kita pinjam daripada pasaran modal dan sebagainya, ataupun kita cannibalize our own saving, national saving daripada EPF dan sebagainya, maka boleh. Tetapi ia akan menjejaskan
defisit fiskal pada akhirnya. Jadi di sini yang saya maksudkan, sebuah perangkaan atau pencerakinan sebuah belanjawan yang sangat disiplin dari sudut fiskal, tetapi masih lagi boleh berbelanja besar dan tidak terlalu besar pastinya. Yang pentingnya kita perhatikan bagaimana dari segi pendekatan itu, ya, Menteri Keuangan dan timnya mengimbangi persoalan revenue, persoalan hasil, dan kita punya hasil daripada cukai yang sangat rendah sebenarnya. Daripada 19% satu masa dahulu, kita hanya tinggal 11,6% KDNK. Bermakna cukai kita itu memang mengharapkan dan berhajatkan untuk kita broaden, ya, perluaskan tax base, ya, dan macam-macam lah yang telah kita bahaskan. Antara lain ada yang menyebutkan kita kurang berani untuk memperkenalkan kembali GST, tetapi hanya berani untuk memperkenalkan kembali ataupun melaksanakan beberapa ciri-ciri GST antara lainnya e-invoice dan sebagainya. Datuk Yang di-Pertua, lalu dalam hal ini saya ingatkan juga Menteri Keuangan bahawa hanya dari sudut pembayaran ataupun dengan izin, ya, pembayaran interest hutang ataupun debt service charges kita pun, kita akan menyaksikan 2024 ini peningkatan. Daripada 2023, kita mengunjurkan ataupun telah tertera dalam pelaporan bahawa kita akan membayar 49.8 bilion pada 2024. Dan kita bercakap bukan hanya penurunan fiscal deficit ini untuk setahun dua ini, kita bercakap tentang 5 tahun untuk menurunkannya pada paras 3% KDNK, keluaran dalam negara kasar, nisbah keluaran dalam negara kasar. Dengan 2024 nanti kita sudah akan, tahun depan kita membayar 49.8 bilion dan 2025 kita akan terus membayar dengan jumlah yang lebih ke paras 53 bilion. Dalam suasana itulah saya kira sangat berani ya Menteri Keuangan dan tim untuk mengunjurkan ataupun untuk mengekalkan fiskal disiplin yang ketat dan gigih, dengan mengunjurkan tahun depan fiskal deficit kita hanya 4.3%. Jadi justru kerana itu perbahasan kita ini seharusnya berkisar terkait dengan persoalan mampukah, ya, sebab kesemuanya perangkaan ini ada pada akhirnya adalah untuk mencapai tujuan anggaran perbelanjaan itu ataupun bajet itu sendiri, yang dengan kata lain adalah untuk seperti mana menjadi tema belanjawan kita pada kali ini adalah membawa tema, ya, reformasi ekonomi ataupun dengan kata lain, ya, diistilahkan sebagai belanjawan 2024 reformasi ekonomi memperkasakan rakyat. Pertikaiannya adalah apakah dengan perangkaan dan ya, pencerakinan semua ini, mampukah kita sampai ke situ? Jadi justru itu Datuk Yang di-Pertua, pertama yang saya ingin untuk teruskan adalah ya, menyebutkan hal hasil, ya, hasil negara yang seperti mana yang saya sebutkan tadi perlu dijana secara mapan dan konsisten untuk 3-5 tahun ini, sehinggalah insya-Allah kita mencapai defisit, menurunkan defisit kita kepada 3% KDNK. Mungkin ramai yang tanya ataupun ada yang tanya apa sibuk sangat tentang fiscal deficit ini, Datuk Yang di-Pertua, tetapi mungkin ada yang tahu bahawa ia terkait dengan persoalan sovereign rating kita oleh rating agencies. Ya, kalau terus-terusan kita mempunyai unsustainable, tidak mapan defisit fiskal ini, mungkin kita akan dikenakan dan diturunkan sovereign rating kita. Lalu dengan kata lain, cost of funding, cost of lending, cost of pinjaman kita itu akan menjadi tinggi, dan ini membawa kesan yang parah untuk negara. Jadi Datuk Yang di-Pertua, saya tinggal 5 minit lagi. Betul, laju betul jam berjalan bila kita berucap. Datuk Yang di-Pertua, apa yang saya nak sebutkan adalah pendekatan Menteri Keuangan
cukai baru ya yang yang dikatakan sebagai untuk menjadi pendapat hasil ataupun revenue kita ini ya. Dan yang pertama yang disebutkan adalah capital gains tax ya. Ini adalah dalam pendekatan increasing of peningkatan revenue. Tetapi saya perhatikan di situ saham tak tersenarai saja, unlisted shares. Ya, Datuk Yang Di-Pertua, saya terusnya pastinya mahu bertanya mengapa hanya terhad dengan saham-saham tidak tersenarai ataupun unlisted shares saja. Saya ingin bertanya kepada Menteri, apakah lebih baik, apakah lebih wajar ya listed shares juga adalah tertakluk kepada capital gains tax ini, dan tak perlu saya bicara panjang-panjang, saya tinggal hanya 4 minit. Ini betul. Jadi itu pertama yang saya kira adalah penting. Cukai, dengan kata lain juga kita memperkenalkan cukai mewah, luxury tax, walaupun pada sifatnya kita tidak ada, ya kita mahukan semua ya cukai-cukai ini mendapat penjelasan yang tuntas supaya ia tidak menimbulkan apa-apa anxiety ataupun ya dari sudut yang pembayar cukainya itu atau rakyat itu sendiri. Tuan Ketua, saya ingin bertanya, capital gains tax ini ya termasuk dalam hal cukai, mengapa tidak kita perkenalkan cukai warisan ya? 1991 tidak silap saya, menterinya pun Menteri PMX hari ini. Kita ada cukai inheritance yang agak lumayan andainya kalau kita laksanakan. Dan negara-negara seperti negara-negara OECD, negara-negara maju atau ini betul, mereka laksanakan. Contohnya baru ini kalau di Korea Selatan ya, penerima ataupun yang pewaris ya, syarikat Samsung ketika mewarisi kekayaan ayahnya dari keluarganya, dikenakan cukai inheritance agak lumayan, dibayar USD 6 bilion ya. Apakah waktunya sudah waktunya? Sebab apa tidak semuanya kalau kata nanti ada yang mengatakan larilah semua orang yang pandai berniaga di tempat lain, tetapi bukan itu saja ya. Kekayaan ini bukan saja datangnya daripada usaha kita sendiri. Dan kalau usaha kita sendiri pun dalam ekosistem dalam satu negara yang memberikan laluan, yang memberikan peluang untuk mereka menjana kekayaan itu, tidak ada masalah. Tetapi sistem cukai itu adalah untuk sebenar-benarnya satu pengagihan semula pendapatan dan kekayaan. It is actually a redistributive justice ya, dari satu perspektif. Jadi ia bukan hanya cukai for cukai saja, tetapi dalam Islam pun begitu ya, dikatakan diambil daripada yang kaya diberikan fi amwalihim haqqum maklum, kata Allah. Dalam kekayaan kita itu ada hak ya, maknanya orang-orang yang berhak, aslaf dan sebagainya, kalau zakat. Jadi Datuk Yang Di-Pertua, saya mau menyebutkan itu sebagai jadi kalau saya lajukan sikit, fast forward Datuk Yang Di-Pertua ya, kita juga cukai pendapatan kita ini pun dikatakan tidak berapa progresif juga ya. The top tiers tidak dicukai dari sudut kadarnya, tidak dicukai sewajarnya berbanding the lower tiers ya. Itu pun perlu kita tengok balik reformasi cukai dari sudut cukai pendapatan itu, Datuk Yang Di-Pertua. Jadi kalau boleh saya sebutkan ringkas-ringkasnya, kita disebutkan bahawa corporate tax kita itu adalah tinggi, tetapi kalau kita itu pun mau saya komentar tapi tak punya waktu agaknya. Jadi saya sebutkan tadi sebab apa saya sebutkan tentang regresifnya 10 orang terkaya di negara kita ini tidak dicukai ya, lebih tinggi ya kalau kita bandingkan ya cukai lebih tinggi kekayaannya daripada 10 orang terkaya di Singapura. Itu pun terkait dan terbabit dengan persoalan bagaimana sistem cukai kita itu seharusnya lebih progresif. Datuk Yang Di-Pertua, saya punya banyak sangat perkara yang tak saya sebutkan, antara lainnya mahukan kita telah memperkenalkan beberapa dasar mutakhir ini di NETR ya, Energy Transition. Kita telah memperkenalkan NIMP ya. Kesemua ini adalah baik untuk kita support
ya, dan saya tengok peruntukan dalam pelanjawan sangat mewah, ya. Kita berikan pada PMKS sebagai nadi kepada industri dan perniagaan kita, ya. Tetapi saya perhatikan khas ini saya rumus sekali lah, ya. Bagaimana semua dasar-dasar ini yang sangat baik, ya, dari sudut atas kertasnya atau dari sudut niatnya dan hajatnya, tetapi saya perhatikan satu yang merupakan perkara yang nak saya tanya semua menteri-menteri yang terlibat ini, sama ada menteri yang sabit dengan tenaga alam sekitar dan perubahan iklim, juga begitu menteri yang bertanggungjawab tentang ekonomi. Apa yang saya maksudkan adalah ketiadaan satu badan, ya, yang mampu ataupun yang dipertanggungjawabkan, a dedicated body yang bertanggungjawab bagi statutory ataupun tugasnya itu memantau implementasi polisi-polisi ini, ya, memantau monitoring of targets, reporting of initiative, progress, kemajuan. Ini tak ada. Ini saya rasa amat kurang dari sudut kerajaan madani ini, dan saya tidak mau sebut tentang apa yang lalu, tapi tidak salah kalau saya sebut. Kalau dulunya kita ada apa yang dikatakan sebagai pemandu body, ya. Di sini nampaknya saya mahu perkara menteri-menteri memberikan jawapan mereka bahawa banyak dasar-dasar dibentangkan dan program-program yang baik, polisi-polisi dasar-dasar yang baik, tetapi kita perlu ada, ya, termasuklah FRA sendiri, ya, Fiscal Responsibility Act, dan sikit waktu lagi adalah Procurement Act, ya. Semua ini memerlukan satu pemantauan yang cekal, yang gigih, ya, yang mampu, dan memahukan regular reporting, ya, supaya apa yang dikatakan sebagai ketirisan, apa yang dikatakan sebagai, ya, dalam Procurement Act nanti, ya, ketirisan ini, ya, itu adalah dapat ditangani, dan ini antara lain akan, ya, sebagai perkara tadbir urus dan tata kelola yang dimaksudkan oleh Menteri Kewangan, itu tidak ada, Datuk Yang Ketua, dan saya mahukan perkara ini dipertanggungjawabkan kepada menteri-menteri yang terlibat. Semua menteri-menteri perlu ada di implementation body, pemantauan supaya pelaksanaan dasar yang baik ini, ya, termasuklah saya maksudkan di sini kalau kita tengok PMKS contohnya diberikan 44 bilion peruntukan dana, tetapi banyak, ya, memang ini adalah nadi kita, tetapi pelaksanaan untuk mereka mendapat dana-dana, ya, dana daripada sama ada bank negara, daripada tekun, daripada BSN, semua ini memerlukan, ya, pemantauan dan pertanggungjawaban dan reporting. Sebab apa? Mengisytiharkan dana satu hal, tetapi apakah kumpulan apakah kumpulan SAFSAR itu menerima habuan dan menerima kelayakan, menerima bantuan-bantuan, ya, sama ada matching grant ataupun grant padanan dan sebagainya itu, ataukah mereka terkial-kial kerana mereka tidak dapat bantuan dan tidak dapat disokong dalam pelaksanaan program-program yang baik ini. Terima kasih Datuk Yang Ketua atas kesempatan ini. Sementara itu kalau boleh saya sebutkan, sementara kita dalam detik dan saat kita berbicara dan berbahas ini, saya ingatkan diri kita dari semua apa yang berlaku di Gaza, di bumi Gaza, rakyat Palestin yang berdepan dengan satu holocaust, satu genocide, ya, kita semua mesti, ya, terus, ya, memberikan, ya, doa, sokongan segalanya supaya utamanya Malaysia, Perdana Menteri dan Malaysia, ya, dapat mengambil peranan yang lebih center stage untuk kita bangkit, yang menyatakan, ya, tentangan kita kepada genocide yang sedang berlaku, yang sangat zalim. Datuk Yang Ketua, itu saja yang dapat saya sebutkan. Terima kasih atas kesempatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Yang Berhormat. Dipersilakan